Nyob zoo os cov me phooj ywg, lub sij hawm no kuv tus niam hluas Suav wb yuav los noj txiv kub nyuj na, cov no yog txiv kub nyuj. Es nej los nrog wb noj, nej los caum caum wb peb mus noj ua ke thiab mus saib wb seb wb ua cov kua txob no li cas ne yom. Cov kua txob no cov ntsw cov txiv kub nyuj na. Es los nrog peb noj ua ke os cov me phooj ywg. Cov txiv kub nyuj no yog tuaj teb chaws Nplog tuaj, yog kuv tus nyab xa pem Xeev Khuam teb tuaj na yom. Es lub sij hawm no kuv tus niam hluas Suav wb yuav los noj cov txiv kub nyuj teb chaws Xeev Khuam no ces wb yuav los ua kua txob na. Wb yuav los ua kua txob noj es nej nrog wb noj thiab nej los saib wb peb ua kua txob ua ke os cov me phooj ywg. Ua kua txob ces wb tsuas ua qhov yooj yooj yim xwb na yom, wb tsuas ua qhov nyuaj. Ntawm no ces yog sugar los yog nab tas no. Ces rau ib diav, ob diav, peb diav, plaub diav, tsib diav, rau diav na. Wb ua kom ntau ntau, tsib diav na, wb ua kom ntau ntau wb thiaj li tau noj lwm zaus na yom. Ntawm no yog kua txob, tsib diav nab tas ces ib diav kua txob, ob diav kua txob, peb diav kua txob, ntawm no yog ntsev, yog ntsev no na. Ib diav ntsev, ob diav ntsev, peb diav ntsev. Nab tas yog rau ntau dua na, kua txob thiab ntsev rau tsawg os. Muab coj muab sib do tsuag li no xwb ces yeej tau cov kua txob ntsw cov txiv kub nyuj no ces qab qab li no thiab cov me phooj ywg. Noj tsis tau ntsim thiab ces rau kua txob tsawg xwb na yom. Yog tias nej noj tau ntsim nej rau kua txob ntau mas yam qab na. No ces muaj ntsev, muaj sugar rau hauv thiab muaj kua txob thiab, rau qhov tias cov txiv no nws qaub qaub tag zog ces yog tias nej tsis ntsw cov nab tas nrog ces yuav noj tsis tau na yom. Ces li no xwb tiag cov me phooj ywg, tau tes kua txob li no los. Tau kua txob lawm ces muab cia no, ces lub sij hawm no yuav los chais txiv kub nyuj na. Yuav los noj lub zoo nkauj no na yom. Twb muab ntxuav tag lawm ces noj tawv kiag na txiv kub nyuj na. Txiv kub nyuj ces kim kim kawg na. Peb lub li no ces yog 10 dollar na yom, peb lub 10 dollar na cov me phooj ywg. Twb tsis loj li ko thiab, tseem me zog tseem me zog thiab na. Wb mas wb muag li ntawd xwb, lawv ib txhia no mas lawv muag peb lub ntawd 25 dollar na. Wb muag pheej yig xwb ces nyab nkawd xa tuaj ces yeej tsis txaus neeg yuav li na. Rau qhov yus xav hais tias txiv qaum xwb ces txiv hav zoov xwb ces yog xa tau tuaj ces muab pub sawv daws noj thiab no na, es tsis txhob hais tias yuav ua ces yuav tsum ua kom nplua nuj yog li cas. Nws loj loj li ntawd tab sis mas nws hauv tseem mos mos kawg na, cov noob no twb tsis tau ua noob li na yom, nws qhov muaj lub daj nyob no xwb na, tsis tau ua hlab tsis tau ua noob li na. Tseem mos mos kawg. Seb kua txias kua mis, kua mis dawb paug. Hnub no yog tuaj tau tsawg hnub ne? Tuaj tau ib vas thiv ntau no, tseem zoo noj. Tsis tau laiv. Xam hnub tuaj si. Ces hnub tuaj ces tej zaum ib thiv ntau, ho yog tias hnub tuaj txog xwb no tej zaum tau peb plaub hnub, peb hnub ob hnub peb hnub. Tab sis muab qhwv zoo xwb ces tseem ntsuab xiab thiab kua txob mis mas tseem txias txev xwb. Qaub qaub li ces chais tej txog me me no xwb, noj tsis tas thiab yom, me no xwb yom me. Kaus xwb mas. Noj tas mas rau dua qaub no tsis tas. Wb yuav chais muaj li no, ho tshuav ib co no wb yuav coj los kaus, wb yuav li kaus txiv ib na. Lub no ces lub wb yuav kaus na me yom. Nej cov nej rhiab rhiab hniav nej noj tsis tau li cov ntawd ces nej kaus li no na. Kaus ib yam li kaus txiv kaub ntaus na. Cog tau xwb. Nej noj tau los tau, nej tsis noj los tau na, nyob tom nej. Ho wb no ces xav tias muab tawv kaum pov tseg mas mas kaus mos mos li ntawd thiaj noj tau, rau qhov tias ua ob peb yam noj thiaj tsim nyog xa deb deb tuaj na. Ua ces muab muag tag ces wb tseg tau plaub tsib lub no rau wb noj xwb na. Kuv txab mis ntau tiag, ntshe muab lawv cov so. Nplaum kawg. Kaus leb ntau kawg na, twb yuav tag lawm. Kaus no ib lub xwb mas tau ib tag cov lug li lawm na. Muaj ob lub es tuav yam li tuav qaub ntshe qab thiab pob yom. Hnub no muab sim tuav qaub os. Qab xwb lauj. Muab qij tuav zoo li mam li tuav ntsev tuav. Peb noj me ntsis saum ntawd xwb na. Tuav yam npab noj yam li tuav me nkaum na tej zaum qab ntag os. Qab xwb lauj. No tiag. Zoo nkaus kawg thiab na cov phooj ywg na. Yeej nplaum tsawv tab sis mas yeej zoo nkaus kawg thiab os. Tej kaum txha no. Plaub tsib lub tom no thiab, ces wb kuj noj ob lub no. Ces lub tais no me zog tsis zoo do, yuav muab tais los hloov. Muab lub no tshem li. Cov no tshem rau tom no. Ces muab cov no hliv rau lub los sab no yom. Tau ib tais os. Noj tiag thiab. Noj tiag cov phooj ywg. Sij hawm no ces li no na, ces nej mam has cov no los ywg na. Kuv txob nphoo li no rau na. Me ntsis ntxiv thiab. Nej mam muab coj los do li no. Nej tias nej tsis xav noj li no, nej xav noj kom mos mos txhob li xo kiag ces muab tuav na. Muab tuav lub tshuaj khib, yog nej tuav tshuaj khib ces nej tsis tas kaus li no li. Nej cia li muab nws txiv qab kawg cov phooj ywg, ntsev ub no mas los tag nrho rau thawm no mas, ntsia qab nyuj twb los los ntxim qab kawg nkaus li. Ib pliag ces cov ntsev cov no yaj ces qab qab lawm na, yog no mas tseem tsis tau yaj os. Nej saib nej puas nrog wb nqos qab nyuj thiab os, kuv mas ob yus qab nyuj twb sib lawm xwb na, qhov hais tias qab heev thiab qaub dhau na. Ces los chais dib noj, ib pliag tias noj qaub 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 thiaj ntsim ces yuav noj dib ntxuag. Ces dib no dib moom xais na, de tom teb los na cov me phooj ywg, tseem tshuav lub paj nyob no na yom. Tseem mos mos kawg li na. Tab tom yuav los chais dib moom xais na. Noj dib ntxuag txiv kub nyuj mas qab tiag tiag li. No ces yuav muab hlawv rau no na. Cov dib no mas hauv plawv mas ntsuab xiab xwb, xiab xwb na. Chais ib lub ntxiv na, chais ob lub na. Zoo nkauj tiag tiag dib. Sab hauv ntsuab xiab na lub hlwb. Cov ntsuab xiab no mas qab zib liaj xwb na, no na. Tau lub no peb noj ua ke xwb na, noj xwb na. No tsis los yeej tau tag li. Cov phooj ywg nej nrog wb noj thiab os. Cov txiv kub nyuj tseem tshuav ob peb lub no na. Cov me phooj ywg, lub sij hawm no ces los noj kiag na, los nrog wb noj na. Los nrog wb noj cov qab qab no na yom, hnub no tsaug kub kub, los noj cov laj laj siab no mas laj siab tiag tiag na. Los nrog noj cov phooj ywg, ua tes ua tau ces los nrog noj. Peb noj ua ke os, qab tshaj plaws no wb muaj ob yam noj yom, ib yam kaus ib yam yog ntses ntsev, thiab tseem noj dib thiab os, nrog noj ke na cov phooj ywg. Leej twg nyob ze ces kav tsij tuaj na, tuaj nrog wb noj. Cov neeg cov kua txob kuv ntsw na, koj puas ntsw ne? Noj tshav kub tau zoo li ces qhiav qaub ces thiaj rov qab los noj qaub na. Los nrog wb noj na cov phooj ywg. Noj sab qab npaum li cas na, los mas cav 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 mas xa cim tiag tiag thiab deb tiag tiag tuaj li no yom, deb tsis deb kawg nkaus nyob puag tim Xeev Khuam teb na. No cov wb muab kaus zoo nkaus tas na, ces cov no cov ntses ntsev, ces kuv xub noj cov kaus no ntej. Kuv noj cov ntses ntsev thiab qab cas. Qab tiag tiag li. Tsim nyog qhov tuaj txog tsis tau neeg yuav li, neeg tsis txeeb tsis txeeb. Qab txiv npuav zooj nyoos. Qab tshaj plaws li. Qab li tiag. Kev noj kev mloog hnov qab. Ua tau cov kua txob qab tiag ne cov phooj ywg. Qab tshaj plaws. Cov mov kawg. Noj ib qho cov kaus ib yam li kaus qaub ntawd seb ho qab cas. Qab heev li. Cov no mas tsis tshua deb xo heev os. Cov no mas noj ntau tsheb hniav cov no. Cov no qab tshaj. Cov no txob thawm ntsev tshaj. Cov ntawd tsis thawm npaum cov no. Cov no noj tau ntau yom. Cov koj mas laj laj xo, yog tias yus nyiam nyiam xo kom raug hniav ces noj cov koj yom. Qab kawg cov phooj ywg, nrog noj na. Qab tshaj plaws li os. Qab tshaj plaws noj dib lawm. Nqhis dej thiab, ntsis txob thiab. Nej noj txiv kub nyuj mas nej tseem muaj dib ntxuag os. Tab sis noj kiag dib lawm, qab tiag. Yog, tsis ntsim kiag li. Tsis ntsim thiab tsis hnov qaub kiag. Dib mas xav qab zib liaj rau. Qab tshaj plaws li. Dib xwb yuav dib qab tshaj. Lub siab xav xwb mas xav noj tag nrho. Qab heev, tab sis thaum noj kiag lawm ces zoo li ho tsis tau thiab, qaub dhau qaub li thiab. Tau muab tsuav tsuav muab tua mos mos noj qhov kheej xwb thiaj noj tau. Li ntawd los hlub hlub yuav plab thiab, peb qab qaub plab. Yog. Noj kiag twb nqhis dej na yom. Cov dib no ntshe yuav kua txob noj li qab yam nkaus, ib yam li thaum kuv nyob tim Nplog teb tsis muaj tsis noj txog mov ces hlais tsuag no ces muab ntsis kua txob, cov kua txob qab no noj qab kawg os. No tsis nag li tiag, nej cov yuav yuav pais noj ces nej kaus li wb kaus no noj. Qab. Dib ntxuag xwb. Wb leeg twb noj tsis tas ib leeg lub yom. Loj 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 loj. Kev tej yom. Xav noj, ces ob leeg noj ces noj zoo kiag tus kub nyuj thiab. Yog, tus kub nyuj thiaj li los. Cov kub nyuj tau nrho yom, nyuj sib nraus yom. Cov lawv tias txiv kub nyuj, txiv kub nyuj, kub nyuj thiab yom. Tsob no txiv kub nyuj, tsob no txiv kub ntas. Kub nyuj kub kawb, tsob no kub ntas. Yog, tsis tau paub thiab. Tau muab ob hom, hom no koj saib nws tseem hno kiag qhov no li no li, tus kub nyuj tiag li os. Koj nws hno kiag kab no. Lub no ib hmo tab sis lub no tawg na, xav peb tsawm na. Lub no txiv kub ntas, lub no nws nram no paum no loj loj thiab nws ntsuab ntsuab pem no hlwb hlwb. Cov no txiv kub ntas, cov no txiv kub nyuj. Cov laus tias txiv kub ntas txiv kub nyuj no yog ntshe yog no. Qhov nws different na. Lub no txiv tau daj daj os. Lub no txiv tau mos mos tsis daj li, ntsuab xwb. Ces tau kuv nyiam txiv kub ntas dua. Txiv kub ntas mos mos ti nkaus sawv daws tawv. Lub no mas yog koj noj los koj tau muab chaw tawv tawv li ib yam lub tawv kaus. Ho lub no mas koj cia chaw noj xwb los tau, qhov no mos mos. Lub no mas yeej tsis tas chaw tawv li ntag yom. Mos ti nkaus lawm daim tawv. Tau ob hom thiab os, nyias txiv txawv nyias color. Yog cov phooj ywg qab li qab xwb ces saib xwb ces zoo siab li. Qab tiag tiag, noj kom tiag noj kom tag cov no, xav deb deb tuaj ho. Thaum tsis los tuaj txog mas tos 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 tos. Kom lawv noj hauv Facebook mas qab nraug los los los. Muaj ob lub li no kaum dua, tab sis wb ces wb muaj peb lub kaum dua diam na. Noj tiag thiaj tsim nyog qhov wb tos tos puag xeev Khaum teb tuaj. Tos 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 tuaj txog los zoo li qab qaub tsis tau thiab. Qab xwb mas qab tshaj plaws li na. Lub siab xav xwb mas xav noj tag nrho li, tab sis thaum noj kiag lawm ces ho qaub sij hawm thiab ho noj tsis tau li thiab. Noj tiag ntxiv. Kuv ces li no xwb los. Nws twb muaj noj no, yuav pom lawv noj hauv nws tseem los qab ncauj qees ho. Qaub ces tsam nej twg li os, pom kiag ces yeej los qab ncauj li, txawm koj twb noj no los koj rov qab saib koj los koj yeej los ib yam thiab. Ho tej laus tias yog tias pom leej twg noj qaub tsis los qab ncauj ces ze qhov yuav tuag no mos. Pom los qab ncauj xwb yom. Nej saib wb, nej puas pom ntxim qab thiab os? Qab los qab. Wb noj mas qab qab kawg nkaus li na. Noj tsis tau li os kuv na, nej no xwb. Ces nqhis dhau, noj kom zoo nqhis. Noj koj twb noj na thiab. Koj noj, kuv los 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 qab ncauj. Kuv tsis laib noj thiab, tsis khoom. Noj tag nrho ib lub. Txaus kuv noj dib xwb, txij qab tshaj. Ces cov me phooj ywg, cov me phooj ywg, wb noj qaub los xaus li no xwb os, zoo siab nej los caum caum wb los saib wb, nrog wb noj ua ke na, es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Mam li sib ntsib dua cov phooj ywg, ua tsaug nej caum caum wb thaum pib los txog rau thaum xaus. Peb mam sib ntsib dua na, ua tsaug nej sawv daws. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no no ces txiv tuaj ntau tag zog na cov txiv kub nyuj os. Hnub no ces foom xeev khuam thiab txiv kub nyuj thiab txiv hauv xib tuaj ntau kawg nkaus li yom. Ces muab coj los tsom tsom rau nej saib os cov phooj ywg sawv daws, leej twg noj no ces ho pab wb yuav thiab na. Twb xa xa ntau zaus tuaj lawm yom, tab sis tej thaum kuj txog tej thaum kuj tsis txog thiab no ces zaum no thiaj li txiav txim siab muab coj los thaij tso hauv YouTube no rau sawv daws saib thiab hais tias txiv tau lawv xa xa noj thiab lawv ho cav cav kawg nkaus los tej lub loj loj zoo nkauj kawg nkaus thiab ntxim qab tshaj plaws na. Nyob deb npaum li cas xa pes tsawg zaus tuaj tsis txog los ib yam tsuas xa li los vim yog qab kawg nkaus li thiab. Cov xis los kuj muaj, cov tsis xis los kuj tsis muaj, kuj muaj thiab. Yog tias leej twg ho xis thiab no los nrog wb noj thiab pab wb yuav thiab na cov phooj ywg na. Kuv ntseeg tau hais tias tej zaum tsis ntau peb hnub saum no xwb ces yeej tag lawm na yom. Ok, ces leej twg xav noj no los kuj ho hu rau wb sai sai tam sim no los tias hmo no los tias tam sim no thiab na. Ok, yog li ntawd los nrog wb saib ua ke thiab seb ho zoo nkauj npaum li cas thiab ib pliag mam li ho muab noj noj rau nej saib thiab na. Hnub no kuv tus txwv txawv wb cov txiv qaub tuaj txog ntua tiag li na. Es nej nrog wb saib thiab nrog wb yuav thiab pab wb yuav thiab ib pliag wb ho noj rau nej saib thiab seb ho ntxim qab npaum li cas na. No yog txiv hub txhib na cov me phooj ywg, txiv hub txhib tim Nplog teb no yom. Ho cov ntawd yog pom xeev khuam, ntawd yog txiv kub nyuj tim Nplog teb thiab os. Es ib pliag nej los nrog wb noj na, los peb noj ua ke na ib pliag na. Nyob kiag tim Nplog tab sis mas kuv twb tsis tau pom cov loj loj li no li os, thiab nyob tid kuv twb tsis tau noj dua. Peb nyob rau puag nram chaw qis xwb, peb tsis nyob rau pem toj siab ces peb twb tsis tau pom dua li, tuaj teb chaws Amelikas no thiaj li noj na. Lam nyob tim los twb tsis tau noj li os. Fawm xeev khuam los yog cov qab tshaj plaws thiab. Fawm xeev khuam yog cov fawm nas ua qab qab tag zog na. Tam sim no mas lawv muab ntau ntau los lawv muab kiag ib lus no, ib lus ib pob ib lus ib pob ces lawv muab ziab qhuav qhuav lawm ces ib lus ib pob na, ok. Lawv muab luj kiag ib lus os ces tuaj txog tim no yog ob phaus na. Ces yog tias leej twg yuav no ces ib pob no 20 dollar, ok. Rau qhov tam sim no lawv ua ntau, lawv ua peb los tej tej pob mas lawv tseem ua plaub los thiab na yom. Ces leej twg xav noj los nrog wb yuav, pab wb yuav thiab os cov phooj ywg. Cov phooj ywg, cov fawm no yog cov pov tab es kuv muab sau rau nej yom. Ntxim qab tiag tiag thiab tej pob loj tiag tiag li os. Ib pob no ces ob phaus, ib phaus tim no, ob phaus tim no, ib lus tim Nplog teb ces ob phaus tim no. Yog leej twg xav tau no ces nrog wb pab wb yuav na thiab nrog wb noj ua ke thiab os cov phooj ywg, ntxim qab tshaj plaws ne. Cov fawm no ua qab qab es lawv cav cav pem xeev khuam ntag os. Cov tom no yog cov txiv kub nyuj pov tab es kuv muab coj los rau nej saib saib ntawm no yom. Nws yog kuv muab tsom ze rau nej saib nej thiaj paub tias zoo nkauj thiab loj npaum li cas na. Zoo nkauj tiag tiag thiab ntxim qab tiag tiag li os cov phooj ywg. Xa tuaj ntau ntau na, tsis txog txog npaum li no xwb. Leej twg xav noj no ces pab yuav na. Yog tsis tsuag tsuag ces tag ces nej tsis tau noj. Fawm ces tuaj ob npoj, ho cov txiv no ces tuaj ib npoj xwb, ces npaum li no xwb na. Leej twg xav noj no ces kav tsij me txawm kiag tam sim no, koj thiaj tau hais tias tag kis neeg kis mus thiab ces tshe koj tsis tau los. Cov ntawm no yog txiv huab txhib os cov phooj ywg, cov no ces wb twb muaj muag los tau ob peb xyoos no nej paub paub yom. Cov no cov tuaj tshiab na, leej twg xav noj no los yuav tau thiab, ib pob li no 10 duas thiab na, ok. Ib pob no 10 duas, cov txiv huab txhib pem xeev khuam qaub qaub es rau ntses dawb paug xwb tab sis mas thaum nws qhuav lawm ces nws zoo li no. Koj tau noj qab qab kawg nkaus li na, nej cov no noj ces nej paub hais tias qaub qaub heev na yom. Yog leej twg nyiam noj yam twg no los ho hais tau na.